Kedamtang porahud Dokmoka Municipal Board Asaihem kimi kikim kerang patang pon pamisi pini Karbiang Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen ing puponlo. Bangso hem kimi kangpu ponahud Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalatimong kichari pona mailong aluhi sarpo man pen Karbiang Autonomous Council EM Lunsing Teron kachetong dunalong VDC Chairman Rajesh Teron Mondal Committee amai phu purno ing tipen kedang lok pinangan manpeng kedo bang phu abang phiatum chetong dun Saihem kimi ing pupon det pen aphi Saihem kimi athing no long EM Lunsing Teron hin pen theng pia klim so ke asai deng ponlo bangso phi kedamtang Dokmoka Town Committee keseng ching pharo kresir kebra trokner kebra troksi aningkan Chairman pen kedang lok Ward Commissioners anparta Chokomar ke claim tangatum anaphanta Chopapon si manpeng pen archopon. Bangso kangpupon amayalong Dokmoka Municipal Board ansose kapaching thur pon chiaphan chingki chethan pon. Dokmoka Municipal Board Asaihem kimi angkangalong theng piaklim so Karbiang Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen e pon si Dokmoka Municipal Board ansose sayamo ke claim kidam pon chiaphan chethan chimom padupon. Karbiang Autonomous Council EM akai Salon Singkiran sa tame nangstong depa alang lipan tame kurwang tu pen corolo alang lipan tame anparta pini X ha 87 pen non an ex chairman ex commissioner ward commissioner abang po bang pito keso patum anta pini nangstong don lab apot alang lipan tame niya club pen corolo lason taksi 1987 pen Penengan 2024 anlo. Lasilang damlo te isi pen bangke ningduk. Non hedjong atan kumuti kesengbong atan kumuti kali. Pini municipal board anang man elo atan kumuti pen. Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalatimong, Vice Chairperson Rebecca Ingtipi, Ward Commissioner Sarlongki Tiso, Ward Commissioner Sintu Chanda pen kedanglok Dokmoka Municipal Board along Chokomara tumahin pen Saihem kimi kelong puthak EM Lunsing Teron aphan kachoro pajir pon la pen Saihem kimi kelong pen non ke sai ke claim joymu chot poputa chethan pon moi proposal disu thik he proposal adharat iat Karbilamet ame aro Dokmoka Town Committee ei duita proposal asile aru ei building or poriman to asile 80 lakh 15 ফাইন্যান্স আনটাইট যোগেদি এটো ধৰা হৈছিল Dokmoka pen semsing ingti Karbiang Long Live